Tá breis is tríocha ainacht fáite cuairla chun den chláir, maidir le hiartas pleanala tá dionta ag cólacht le muintead Trump. Tá an cólacht i ggéire obair chosanta in naid crime farige i dhéanana ag an óstan sa Doonbeg a gan den chláir. Déidirlacht an óstáin ghfuil tauchaí an ghalbhchúirsa agus an grathe i muil ag crime farige. Ach déir lacht cosanta cóhíl go gurach an obair as gon timpolacht. In Meal na Tras at Doonbeg atá Fermig John Flanagan. We are below sea level here. The sand dunes are the last line of defence for this area. Le blianta tá narige I cremeléhan sa, ag trána dú himóide, agus ní lidir John agus taunta na fargan is 60 ganí. Tá galf chúrsa agus óstáin Trump International ag rif fanadaíhan sa, agus iarachta bon le bél na trí an áitina an trídi chimead amach. Tá iartas dianta ag an ggólacht go leon tóstáin chun obair chosanta I dhéanamhan sa gá héamh na trá, le clocha, gaiineh agus cruach. From that point in this direction towards the hills has been eroded. Dúirt John Flanagan go bhfuil stráice mór talún I mithig an bharge le blianta beag an nuas, agus go bhfuil cúishuar imní go do chuig an airge thar daoisteach lá éigen. Ach tá osciún tucha ainacht curgadí an ggóir le cúnta maidir leis an iartas. Tá mórránacha take ó grúpaí cosanta cóhíl, agus mórrán éidir os na stáití antathe. Ceannacha óghine atá na chonaí I bhásach agus ná le coisríomh an éidirn. Ach deirse go bhfuil an tólas éid go níannig an obair chosanta tá molta dí bháil de chósaí ecólaíochta agus an dímpolacht an sa. Tá ainacht a diantaige John Flanagan chomá agus der sé sin muna stop for an airge agus scrisa sí a bhfuil riimpe agus gur beag tairibhre a bheithe caintear chósaí ecólaíocht an son. Tá súla cinenne ó chorlachúnta an chláidir an éirtas sa rihgéad na seachtaine. Ach de bhar méid chun spóide tá tairiciige, tá seansán fós go dtíon faoi achorc pecin I gceann for Tomás ó man Nuacht TG4 sa Doonbeg a gúnta an chláir.